أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. لا إله إلا هو الحي القيوم. وأتوب إليه. بسم الله الشافي، بسم الله الكافي، بسم الله المعافي، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Nasaba asenna Puang Allahu Ta'ala, Puang maraja akkamase nennia maraja pamasei lao ri atanna iya mateppe'e. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. فقال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. Pappuangeng malebbiki, iya manenna tomatoakku, uruwane nennia makkunrai. Pada moi engka pole nennia tau ripoleiye. Iya manenna tanpa terkecuali. Mamuare iya addeppu-deppungetta iya wenniwe, pada engkaki salai jama-jamatta cinampe, salai bolata cinampe, pada engkaki takkappo tudang-tudang, tudang siraga-raga. Dalam rangka acara Tazkiratul Maut, lao ri ale malebbi'na tomatoa malebbi'ta almarhumah Ibu Hajjah Nasibah binti Haji Ambo Tuo, yang mana 2 hari yang lalu, kurang lebih memasuki maghrib, beliau dipanggil oleh Allah untuk mempertanggungjawabkan segala perbuatannya ya engka pura napugau tempona tuo ri lebo'na lino. Mamuare'i nasaba tudang-tudatta itta-ittana cinampe'na, engkai mancaji paddagaraga lao ri alena keluarga besar almarhumah. Makkotoparo idi manenna engka pada barakka ritiwi ripapole nasaba addeppu-deppungetta iya wenniwe. Tenriallupai massalawa mannennungeng masse koi ritu lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad. Pappuangeng malebbiki, iya manenna tomatoakku engka hadir. Terlebih dahulu, mewakili atas nama keluarga almarhumah, Pada engkaki paccenning-cenningangngi ati mapaccing, paccinno-cinnongangngi ati mapaccing. Engkaki pangolo ri Puang Allahu Ta'ala, engkaki melo doangangngi alena tomatoatta almarhumah. Bacangangngi Suratul Fatihah. Sarekkuammengngi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala naddampengeng manengngi sininna atassalanna almarhumah, makkotoparo ditarimai sininna pakkasuwianna alena almarhumah. Yang kepura naggangkullengi napogau tempona tuo ri lebo'na iyewe lino. Khususan ila ruhiha almarhumah Ibu Hajjah Nasibah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin ya rabbal alamin. Tomatoakku iya maneng ka hadere, taparajaiyangnga addampeng kakku riolo alebbiretta maneng sebagai pembawa tauziah, yarega takziah. Sitongeng-tongenna ko takziah iyanaritu paddagaraga, penghibur. Sarekkuammengngi keluarga yang ditinggal engkai simata dihibur. Bettuanna de namaladde larut dalam kesedihan, sehingga takkalupai lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iyananye yaseng takziah, to mapparingerrang. Ye, mapparingerrang nasaba biasa tongeng tungka narekko lepang masena keluargana, bangsana dita takkalupai, nallupai Puang Allahu Ta'ala. Nah, sehingga inilah yang dilarang oleh Nabita. Inilah yang dilarang oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narekko engka lele pammasena keluargata, nacciangi iro maddanna-danna, maladde masara dita. Iye. Magai seolah-olah tidak ridho, tidak ikhlas dengan ketentuan, dengan keputusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka naccangi Nabitta, de namagaga terriki, de namagaga, nasaba iyaro matae fungsinya memang menangis. Salah satu fungsi mata adalah menangis. Jadi de to tu namagaga narekko engka rewe pammasena keluargata, naterriki, de namagaga. Iyaro naccangi Nabitta, iyaro maddanna-dannae sampai nakape-kape wajunna, dena ikhlas, dena ridho. Padahal makkeda agamata, siapa yang diberikan ujian, cobaan, engka ikhlas, ridho, de tu gaga pamale'na sangadinna surugana Puang Allahu Ta'ala. Jamaah takziah yang berbahagia. Kesempatan yang berbahagia ini elo mapparingerrang. Ya, elo mapparingerrang, deto elo mappagguru. Deto elo mappagguru nasaba iyaro dipagguru ye yolo to macca manenni. Mabbiasa manenni maringkalinga. Apalagi rata-rata itu matoatta manengngi. Iyaro elo mabbicarae anakta, anritta. Ya, mabbiasa toni yangkalinga. Jadi, insya Allah malam hari ini saya mencoba hanya untuk mengingatkan, mapparingerrang ma. Iyaro yaseng mapparingerrang, mappatalinge. Pa iyaro idi rupa tauwe takkadangkalaki takkalupa. Takkalupaki. Karena dipatettongaki lampu merah, warna cella, hijau, kuning. Biasa mopi dilulu. Padahal manyatani ro tanda-tanda, tapi biasa mopi yallupai. Nah, makanya parelluki riparingngerangi. Ko purani riparingngerangi na de dibeti-betiwi, ai berlakuni hukum Allah, iyanaritu ujian, cobaan. Walangi seddi contoh. 2 hari yang lalu, rombongan Masjid Nurut Tijarah berangkat untuk melaksanakan kegiatan refreshing. Ya, diujiki ro, naujiki Puang Allah Ta'ala. Jadi ri lalenna bus e, ya contoh, tapi kenyataan. Ri lalenna iyaro bus e, kamu ceddi mappatalinge, pa iro makkeda Nabitta narekko engka ilokkai, genne'i dua tellu akkai seddi mancaji pemimpin. Pa yakko de engka pemimpin, dena makkeda tegi lolokka. Ada namanya panitia. Dalam bus itu jumlahnya misalnya 40 ki tau. 40 ki tau. Engkana seddi mappatalinga makkeda hembe, mabela-bela tu elo dilokkai. Arengngerang manekki di. Addoa-doangngi di. Matinro ama Pak Sopir. Abaca-bacaki, aero mappatalingaki senna iyaro. Ko purani mappatalinge, na pole abalae. Pole masalah-masalah, iyanatu riaseng ujian, Pak, pura moki dipatalinge. Maringkalinga moki, maringngerang moki. Iya moko puraki diparingngerangi, dipatalingaki, na de dibeti-betiwi, turunni diasengnge azab. Makkotu berlaku di zaman Nabi kita, di zaman-zaman nabi-nabi kita, Nabi Yunus, ya, Nabi Ibrahim, dan nabi-nabi yang lain. Gimana ro? Nah, jamaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye lino naseng Puang Allah Ta'ala ri lalenna Korangnge, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun." Sesungguhnya, ketahuilah, issengngi mennang makkeda iyatu lino sinrupa-rupai accule-culeng. Senda gura accule-culeng. Jadi rongkaki sebenarnya tu di lino accule-culeng maneng tu. Pura siki cawa-cawa, terri siki. Pura si terri, macai si. Apa ko tu bawang? Ya. Di jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taroni diala apparingngerangeng. Limai sewwa parellu upalettukakki. Saya simbolkan menjadi 5 S. 5 S. Tennia es batu. Hurufnya S, S, S maneng. Yang pertama, mudah-mudahan ini menjadi pembelajaran untuk pribadi saya dan kepada kita semua. Karena iye lalenna lino mega ladde tu cobaan. Maka ingat 5 S. Apa S pertama? S pertama itu adalah syukur. Sukkuru. Iyaro dasengnge syukur kadangkala manyameng dipau. Nekia aplikasinna pelaksanaanna maressa sedding. Iyaro sukkuru e magampang dipau. Tapi iyaro dena gaga ressa sedding untuk dilaksanakan. Tellui rupanna diasengnge sukkuru, tellui. Contoh, idi ibu-ibu e, emma'na. Sukkuru yang pertama, mennengngi ro bapakna pole majjama, pole maddare, pole mabbalu, engkai lisu, katongana pulia massele. Engka dita mata, ada ukuran kita. Alhamdulillah, nasaba pole wassele'na be, alhamdulillah. Iyaro sukkuru nasaba engka tanrana, engka jumlahnya. Alhamdulillah. Nasaba dewenni sikomi ene yesso, alhamdulillah. Bui, semakin matebbu alhamdulillah. Nasaba mage nita jumlahna. Magello bangsai sukkuru e, tapi masih standar. Pak mennengngi de gaga yesso, mago dimoki gara sukkuru, alhamdulillah, na de gaga pole. Ye, mabbalu-baluki pole, wasselena alhamdulillah, wega, alhamdulillah, mega pengelli. Arabia itu syukur yang rendah. Ya, tapi bahasa maki ini biasa ki ya, biasa mo. Tapi engka to de nakkeda alhamdulillah ko degaga pole wassele, degaga pangelli. Tapi syukur yang kedua, syukur yang kedua itu bettuanna de'na naita jumlahna. Tidak melihat lagi jumlahnya. Apanya yang dilihat? Siapa yang memberikan bettuanna iyaro dalle. Nah, de'na jumlahna. Makkedai emma'na lo ri lakkainna. Sebero lakkainna lokke mammeng, lisu degaga pagalai. Makkedai bapakna, degaga mupagalai, nasa degaga, dena macai makkeda alhamdulillah. Maneng ke makkeda alhamdulillah, nasaba takko engka moi lisu bapakna, aro sukkuru'na. Degaga napuliang. Iya, degaga napagalai, alhamdulillah takko engka mo. Degaga wala pangalli essoe, alhamdulillah pa tapi sehat-sehat moka, makkoro. Tapi jarang basana, jarang. Tapi alhamdulillah idi ko dulle mappakkoro, ye, iyanatu makessing. Ada level yang paling tinggi, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah. Aga iyaro tidak lagi melihat jumlah, tidak lagi melihat dari mana itu semua. Magi pale lo mapeddi, lo kasi-asi, lo menre dallena, yarega na de, tette sukkuru. Pokokna degaga niaseng nasukkuruki maneng. Engka pangelli, degaga pangelli, runtu pangelli, yarega de naruntu pangelli, saro yarega de nasaro, tette sukkuru. Ah, matanre-tanre ye. Ye. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, magi na to sukkuru, napahangi. Jamaah takziah yang berbahagia, napahangi makkeda, ternyata iyaro dalle'e engka to tu riaseng pappenyameng, nikmat bahasana. Narampe tidak kurangi makkeda, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Nikmat yang mana engkau dustakan? Malewe Puang Allah Ta'ala napuada di surah Ar-Rahman. Iye. Engka yaseng dalle, engka yaseng pappenyameng. Yarega nikmat. Iya manenna yasengnge dalle, ya, tidak semua ya rezeki yasengnge nikmat, tapi semua nikmat itu termasuk rezeki. Iya manenna dalle'e, de'na iya manenna dalle riaseng pappenyameng, tapi sininna pappenyamengnge dalle maneng. Ulangi, iya manenna pappenyamengnge dalle maneng asenna, tapi de'na iya manenna dalle'e riaseng pappenyameng. Nah, iya perluki jamaah yang berbahagia perlu dipaham. Contoh, contoh ye. Sogiki. Sogiki mattingka-tingka bolae. Alhamdulillah, mattingka lima bolae. Ya. Mattingka lima bolae. Nekia dena tennang monro ri laleng bola. Aero, ero maksudna ro. Dalle maneng ro bolata ro, nekia de tennang. Magai, kemanani lasai pole. Dena nulle menre tingka eppa, tingka lima. Magi de tenre diaseng, dena ulle sammura. Kumbali awa, keto de nulle massu saliweng pola. Ayaro disukkuruki maneng jemaah yang berbahagia. Iye. Iye. Pa namo tu mega, namo mega dui, yulle maneng melli. Pa mega dui tapi de tu dulle manre, pappenyameng maneng iyaro. Disukkuruki maneng iyaro. Jamaah yang berbahagia. Takko duli mopa cawa-cawa, alhamdulillah, mega kasi silessuretta siladdani cawa. Takko cawa natutu mani bawa timunna magai, deni ga isinna. Ya, alhamdulillah, duli sukkuru maneng, sikkuru maneng ki ero. Takko duli mopa maringkalinga, subui motoki mele, motoki teme, alhamdulillah, magello mopa massu teme, sukkuruki ro. Dena perlu delli, mega tau dena nakko laleng temena mola temena. Teme siladde messu. Coba idi ko motoki, alhamdulillah, takko messu mopa temeta, seddi maneng sukkuruka ero, pappenyameng senna ero. Rezeki senna ero. Iye, jamaah yang berbahagia. Motoki subui. Nulle mopa massu nappase'e, wedding mopa tama. Sukkuruki. Pa mega sedde sulesselletta, messu nappase'na de'na nattama paimeng. Yarega mattamai de'na nassu, idi alhamdulillah takko kamopi messu muttamai. Seddi maneng asukkuruke jamaah takziah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, iyanaro yaseng pappenyameng, nikmat asenna iyaro. Wega ladde. Akko lo diuki maniro pappenyamengngi nawerekki Puang Allahu Ta'ala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, de tulle mukiwi. Mabbiasani yangkalinga namo sininna uwena tasi'e ripancajiwi dawa. Iya manenna bata-batangnge, iya manenna daungnge ripancaji kertasa untuk mukiwi pappenyamenna Puang Allahu Ta'ala. De tulle muki maneng, cappu maneng iyaro uwena tasi'e. Ancuru maneng ro kertas, cappu maneng. Depa nacappu pappenyamenna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ero jamaah yang berbahagia. Engkaki pada tudang-tudang mai, alhamdulillah, ero seddi maneng pappenyameng. Mega silessureng seji selletta, de'na naulle tudang. Takko tudang si nalanggasi. Nalanggasi kasoro. Jamaah yang berbahagia, jadi nulle mopa tettong. Makanya tu mabbiasa nasinggungi ero pabbicarata, ya ulang-ulangi mi. Pabbicarata makkeda alhamdulillah tegi anu. Makkeda sehat-sehat moi. Aro alhamdulillah. Magi anu de kasi nasehat. Ternyata jemaah yang berbahagia, lengngi yasengnge sehat, lengngi yaseng wal afiat. Magi anu sehat-sehat moi. Engka tau makessing, makessing, tappana macantik, tappana magaretta, degaga ditalasa, sehat. Nek dena wal afiat. Magi na dena wal afiat, makessing salalena, tappana magaretta, macantik, nekkia liwa lasi mappicceng. Ah, ini contoh. Liwa lasi manenna, ero diaseng tidak wal afiat. Nah, idi alhamdulillah jamaah masjid, wah, luar biasa. Magelloni, sehatni, magello toni ibadata, iyatu diaseng sehat wal afiat. Ye. Makkalu di GOR e, makkalu sampai tujuh kali keliling, degaga yaseng tekko, magi sehat. Sehat. Lokka maressang ase di galungnge, pura sasa matane nakka, malessi nasaba sehat, tapi belum tentu wal afiat. Magai kawe-kawena bolana lettu ri masijie, namo iyaro sajadangnge de tu nulle makkai. Iyanaro diaseng tidak wal afiat. Nah, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, elo manekki tu sehat wal afiat. Nah, iyanatu paddoangetta ri sidi baca, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Ustaz Yusuf pangi koro, "Rabbana atina fid dunya hasanah," eh Puang, berikanlah kebahagiaan di dunia, kebahagiaan. Mello ri Puang Allah Ta'ala kebahagiaan, kebahagiaan aga nillau? Kebahagiaan aga melloni koro? Pa mega illo diaseng kebahagiaan. Tenniapa makkeda mega galung, mega bola bahagia, tennia. Tennia jemaah takziah yang berbahagia. Ye, engka bahagia na karena tellu anakna berhasil maneng, pakkapala kurang manengi. Bahagia na seddi perasaanna. Engka makkunrai ibu-ibu bahagia nasedding, magai. Nasaba iya manenna ro lipae nasessa, pitu lipa nasessa, iya maneng ro sinapake bapakna massempajang tahajud, massempajang Juma, lokka majelis taklim, gello pa perasaanna emma'na, bahagia nasedding. Tapi coba gare bale'i, pitu nasessa emma'na iyaro lipa, iya maneng maccebbo-cebboe, dipake ba mattole, maddomeng. Degaga kebahagiaan. Iye. Magana ro sedding idi bapak e. Kita sebagai bapak suami, kongkaki tama ri bolata, makketto-kettoki, "Assalamualaikum." Napubaliki mana, "Waalaikumsalam." Idi deng, maga taseddi perasatta, pasti bahagia. Dena perlu sogiki, tapi napubaliki babeneta makkeda, "Tamani de." Baik, bahagia pa disedding. Alhamdulillah, iyaro diasengngi mano, bahagia. Tapi coba kesigere bale'i. Tette 10 diangkat tama di makketto-ketto. "Assalamualaikum." Mappubali beneta di laleng makkeda, "Iga koro? Mamu napa lisu? Mamu mani mabbenni. Abani siseng no pak denre pen anakmu na taritu e." Attuwenni-wenni massu tuttu, coba engka garo perasaan ero, de gaga, namo magello sempajangi, matinuluki massempajang. Akko baineta pannennakeng, de gaga kebahagiaan, betul? Ya, kebahagiaan, nah, iyaro disappa jamaah yang berbahagia. Tania sugira disappa, iya tu disappa. Iyaro disappa jamaah yang berbahagia. Iya kandunganna Rabbana atina, elloki, Puang kasina he. Tapakessingi ro anak anunna, atte-attena beneku, iya, iya ro gello nako magello mette beneta, ya, Masya Allah. Ya. Ya, uissa toni papa katono beneku, na iyaro ko nobika beneku, ya nobika kaka, magello sedding. Kaka. Kaka, gello na sedding. Tapi de wissa bayangkangi matu ko macoka, lato-lato nobi mopa kaka. Makanya sedih ro. Jamaah yang berbahagia. Makkeda Profesor Doktor Sahabudi, wangkalingai, napau de nasala ro makkeda lebbi baik naseng kasi-asi tauwe, makessi peneddingnge. Daripada sogiki masussa peneddingnge. De gaga cuppa kala kessi pesi. Narekko sogiko tennato peneddingnge, ayo risappa. Iya, jamaah yang berbahagia. Nasaba de gaga salana Puang Allah Ta'ala, memang iya mettoro nobbi Puang Allah Ta'ala. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Iyaro nobbi Puang Allah Ta'ala to tennangi. Orang tenang. De namasussa. Iya, tenang. De namaega sara, iyaro to tenang. Maka jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakko pakkitatta makkita, makkedaki, "Gellopa ditayanu, Pak, sogi." Belum tentu iyaro mattingka e bolana mega otona diaseng sugi, belum tentu. Engka tau sederhana, karena definisi orang kaya itu adalah suka memberi. Iya. Tapi kalau ada orang kaya mattingka lima bolana, bolana mega, otona mega, marekke mabbere, tu kasi-asi senna iyatu. Pak, de nalo mabbere. Na definisi kaya itu adalah suka memberi. Namo sederhana tapi matinulu mabbere. Iyanatu diaseng sogi. Sedekah, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya yang pertama, S yang pertama adalah syukur. Syukuroki pabberena Puang Allahu Ta'ala. Dan de'na wedding ribanding-bandingkan iyaro kehidupatta sibawa kehidupanna tauwe. Magai, makkeda anre gurutta Gus Baha. De'na wedding dibanding-bandingkan aleta, makkeda, "Puang, matinuluka massempajang, maka sia tuttungekku mappakututtumi he, nalena de to ta nassempajang. Nagellopa ri tau engka najama, iye najama, iye mattuju-tuju." Oh, de'na wedding. Magai, termasuk bettuanna de, bettuanna iyaro dianu Puang Allahu Ta'ala. Dicecce Puang Allah Ta'ala, de'ga keadilan Puang Allah Ta'ala. Jadi, de'na wedding, jamaah yang berbahagia. Iya. Yang kedua, S yang kedua, iyanaritu sabbara, sabar. Iyaro to sabbara'e, innallaha ma'as sabirin. Sitongeng-tongenna to sabbara'e sibawa itu Puang Allah Ta'ala. Jadi kongko to sabbara de tu weddinna du ladde, Pak. Ko nakkai jarinna mello dua, bahaya ladde tu, bahaya ladde. Iya, nakkai jarinna bahaya ladde tu. Parello duanna iyaro, wah, matareng tu. Apalagi yang disebut dengan kaum mustad'afin, tertindas, oe, bahaya ladde. Makanya jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, biasa tu dita tauwe mabbere-bere ko anak-anak yatim e kasi, to manuede, to mabbiasa-biasa tu anak yatim degaga tomatoanna. Ya, maga nasaba itu paddoangenna iyatu. Itu luar biasa, nakala paddoangenna ulama e. Sisebbu ulama ceddi anak yatim, makessing mo paddoangenna anak yatim itu. Ye. Makanya banyak para orang-orang kaya dermawan, napuji tu mappaddeppungeng anak-anak yatim nasaba parello doang diterima. Ye. Jadi yang kedua ini adalah sabar. Magguruki sabar. Ye, tennia makkeda sabbara de nakenette, tennia to iyaro. Tennia. Pa idi maneng nako mai, alhamdulillah to sabbara maneng. Iyaro naseng sabbara, pokoknya bersabar. Iye, engkana runtu, degaga naruntu, sabbaraki, sabbaraki. Mabbaluki, mabbukaki toko, degaga pangelli, sabbara muki, kemutu tu matu wettu. Mappako mettoni ro. Iye. Iye. Malasa keluargae, mappako mettoro yasengnge lino. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, setelah sabar, syukur, sabar, ini yang penting. Yang ketiga adalah silaturrahim. Iya. Iyaro silaturrahim e, luar biasa tu, Pak, jamaah yang berbahagia, luar biasa. Iyaro daseng sila itu hubungan. Iya ko mabbicara anak-anak ki, iyaro anak-anak e ri laleng babuana indo'na engka tu tali pusar. Ya, tali pusar yang menghubungkan ke rahim. Akhirnya silaturrahim, hubungan kasih sayang. Nah, biasa ko makkedaki pettu perru, oh, berarti pettu perru, berarti de'na ga kasih sayangna. Nallupaini to matoanna. Ya. Jadi, iyaro silaturrahim e, masya Allah, luar biasa, Bapak, jamaah yang berbahagia. Magai, orang yang banyak silaturahimnya, bagus silaturahimnya, luar biasa. Magai, mega ladde iyaro kelebihanna. Pertama, masempo dalle. Masempo dalle. Pak, biasa tu engka menre di bole aga-aga, de disseng makkeda pole tegai. Ya, ternyata koro karena silaturahimta, tiwirangi anu, tiwirangi anu, de disseng pole tegai, itu karena silaturahim kita. Yang kedua, mega to mello doangakki. Bangsana ro biasa tu ta menre ko ri Makassar. Ye, saya sedikit cerita. Malam Senin bersama rombongan Nurut Tijarah pulang di Bone. Iya, wettu ro matinro ka. Di aga senna masih di nalewati Camba. Jam 12.30, oleng-olenga iya nasaba ero pakkitaku, pappada sedde matinro tapi makkita moto matae. Ye, makkita matae nekia degaro perasaangi. Loka leppa makkedaka ele-ele sedding. De uleppa cakkaruddu na jadi lele na bakong ka masiji leppa sika tollo ulukku manyempo ujukku ye. Ya. Macce toni kasi Puang Haji Rosdi munri. Matinroi. Narapi singka'na narapi di Polsek Palakka, cedde na sileppo corona, pipo, cedde na sileppo. Oleni pakkitakku mabbala oto yolo, iya lari-lari 60 80 iyaro. Alena madire toni. Massui to ulunna koro gora makkeda, "Oi!" Nappa tona gatti ubbanti setir otoe nappa ka leppang. Wettunna iyaro etterrika. Dalam hati saya menangis, makkeda, "Eh, Puang, terima kasih." Pak, seandainya mate ka ro, paling tidak iya wenni malam keempat takziah. Macce to, ada Puang Haji Ros. Tapi apa yang saya mau sampaikan, teman-teman, lebih kong kehadiri. Sebelum saya berangkat, memang saya selalu berdoa. Yaitu ko mello doaki aja na aleta ba diselamatkan. Mai ku passalama ka, passalama toi otota, passalama toi iga-niga macce, passalama maneng. Ya mappokoro ilo doang mana biasa, passalama mana Puang. Namo macce otoi, tapi salama mana taunna. Bahwa dia jadi salama ki idi, ne iyaro diantara e, iyaro macce ko idi, magani na gara-gara idi e. Ketoki salama siki idi, tapi otota maga si. Ya, jadi passalama, mako melo doaki passalama maneng. Puang kasi passalama maneng ka, otoku agakku passalama maneng. Aja na idi balo salama, caleta. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada tu lokaki sero kuburu di kuburu e. Aja to makkeda keluarga ta tonga bau disera di lo doangan. Anureta, appota, anakta, indota, bapakta, aja na indota, bapakta. Ello doangan mana toi ko miro he tau iyaro engke koro pa liwa tu rennu, liwa rennu kasi, liwa rennu. Pa iya mana ro natajeng, iya mana ro. Pa iya moko de dillo doangangi makkedai, "Sekke pa iye. Dembo ko matu de." Aro jamaah yang dimuliakan Allah. Dillo doangan toi ro illo doangangi. Jadi na keluarga ta bai illo doangan. Pa liwa tu upasa di ngaleku. Atau ko idi ko mabbage-bage tengka moki tudang. Na pada-pada moki tudang alena engka kasi dibage-bagengang na idi de gaga masa di penaditta. Ya. Makkoto tu iyaro to mate. Makkoto tu. Pa iya ko mate ki matu na mello doangi iyaro na engka ki koro mello doangaki. Mappakoto tu perasaangi jemaah yang berbahagia, iye. Iye, bayangkan sige ko leu-leu ki di bolae. Nyawa pasti ko leu-leu ki tappa moto ki engka tiwiraki agaga maneng kenyama peneddingi. Makkoto tu. Orang yang meninggal dunia, Bapak Ibu, di hari Jumat itu mereka bangkit, mereka bangun. Apa dia cari? Doa. Makanya ada doa bagi yang khatib khutbah, "Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya minhum wal amwat." Dello doangang to mate. Mukmin yang meninggal laki-laki ataupun perempuan, iyaro natajeng maneng ro. Moto kasi, weh. Engkana naruntu katona de, engka tona de nasiladde lokka sappa, magai. Engka anakna paddimunrinna, tuli mello doangangi. Jadi sukkuruki di tomatoakku, engka anakta, mega anakta, mega to diruntu parello doang. Magello silaturahimta, mega to tu mello doangakki, mega to mello doangakki. Pa iyatu ko mateni tauwe dua bawa ingerang, magello ampena nennia maja ampena. Iyako magelloki de napettu parello doang elo ke idi. Pa belum tentu idi mello doang aleta diterima. Tapi kalau orang lain yang banyak, pakessing kasi umuruna Puang, palamperi umuruna Puang, pa gara-gara alena pa nakaka mappakku alena kasi. Aro, alhamdulillah. Tanniro alena mello doang, tapi idi mello doang lo ke tauwe. Ah, itu gellona ko, gello silaturahimna tauwe. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka perbaiki silaturahim kita. Pakessingi sompung lolota. Pa iyako mateki de gaga, ye, de na gaga. Belum tentu iyaro anakta dulu tutu ko magello mo, iya, nello doang ko de allupe. Makkeda jana, Pak, lakkekku, Pak, belum tentu ko mateki loki nello doang lakketta. Makkeda beneku, Pak, belum tentu. Tomatoakku makkunrai ko mateki belum tentu nello doangki bapakna, nello doangki sesso. Gennai siminggu nallupeni. Iya. Makanya jamaah yang dimuliakan, padecengi silaturahimta, sompungi silaturahimta. Iya, sompungi. Iya. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. S yang keempat. Ya. S yang keempat itu adalah sedekah. Sidekka. Iyaro diasengnge passidekka tennia mani tu makkeda dui, tennia. Agi-agi wedding dia sidekka. Namu cawa-cawa cabberuta itu passidekka to senna makkeda Nabitta, "Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah." Senyum terbaikmu di hadapan saudaramu muslim sedekah. Nawedding tu jaji matu cawa-cawata dipasitimbang maneng iyaro. Engka diaseng yaumul mizan. Yaumul mizan, hari penimbangan. Engka diaseng yaumul hisab, hari di mana dihitung semua amalan-amalan kita. Termasuk iyaro cawa-cawata. Wedding matu, iyanu mbe tama ini di anu di suruga. Mana tama ro? Ih, matawa cawana. Gara-gara cawana pattama suruga. Iyanu, sibawa maka passempajang di masiji e. Tegai, engkini neraka teppa. Magai, liwa nenna. Nenna napattama di neraka. Aro jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu. Iyaro pattama di suruga tauwe tennia sempajang, tennia. Aga pale pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ko tamaki di masiji, engka tu dibaca narekko eloki tama di masiji e. Aga iyaro? Allahumma ftah li abwaba rahmatika. Eh Puang, ya Allah, bukakanlah pintu rahmat. Pammasena Puang Allah Ta'ala elo dibuka. Nako tamaki di masiji mappangewang. Maka dena macai Puang Allah Ta'ala, suko tu. Tassuko tu. Ini jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pammasena Puang Allah Ta'ala. Tegi monro pammasena Puang Allah Ta'ala. Tenni mentu makko di masiji e. Pa iyatu sempajangnge. Maringeng mo tu sempajangnge. Aga matane tiwirenna sempajangnge, mangaribi lokka di issa, issa lokka di subuh, subuh lokka di loro, loro lokka di assara, iyaro matane jamaah yang berbahagia. Iye, mega mo passempajang, passempajang maneng motoki termasuk iya, tapi kadangkala ro desa dina sesuai. Biasa tokki malessi mannenna, biasa tokki malessi mangkaga di bolai. Ketonga-tonga bola Muhammad ko esso-esso polo passaringnge dipake sigumpa. Lu reppa pincengnge, reppa sipake, wah, luar biasa. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Jadi, iyaro sidekkata, tennia meni tu makkeda adui tennia. Aga pale termasuk cawa-cawata. Pabbereta apalagi ko mabbereki bettuanna ko engka manu ladde mabbere, depa diattama, Pak, ya, biasa urasakan. Ayaka penyuluh ka iya di Kecamatan Palakka. Biasa ka lokka ko ri masyarakat, masyarakat kasi, gello'na seddi depa dilettu bolana, tama kina. Tamaki de pa diattama suri lettu di la, tamaki laleng manre, weh, gello punna bola iye. Iya ko mappakkiro, jadi niaka mancaji oba, Pak, tembus atinna iya tu. Tapi engka mato tu tau de, taccice ba mette, lecceki tanre. Ditajengi ta 2 jang, de pa nakanette, oh, lisu bawanni. Najje tu. Najjai. Tapi de ko idi ko makessing mana jamaah. Oh. De naga bangsa. Iya. Tapi beda, beda, beda biasanna. Iya ko mabbereki ko anak-anak, iya ko anak-anak dialang, ya, iya ko anak-anak beccu, apalagi kasi ko anak-anak yatim, maitta tu ningerang. Maitta ningerang makkeda itu bagus sekali itu ibu e. Itu dulu selalu kasih ka uang kalau pergi sekolah, kasih ka jajan. Lettu remaja, lettu maloppo, dena paja mingerang mattau, ningerang tuttu. Tapi kalau pada-pada ki di jamaah masjid, pada-pada majelis taklim, nalaki esso ningerang mo, paganna duang esso nacaritani. Iyaro bedana idi biasa. Ne magello mo basana, beppa kana makkada mabbere mo. Iya, harus jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Selanjutnya S yang kelima. Ya. Purani denre syukur, sabar, silaturahim, sedekah, yang terakhir adalah solat, sempajang. Degaga tau makessi peneddinna yakko de nassempajang, mo sugiki pasti. Dena tenna peneddingngi. Coba gene gare tana-tana iyaro engka to sugi narekko de nassempajang, tana-tana sigere makkada maga tu perasata, pasti selalu bimbang, bingung, ragu. Ye, tapi tana-tana sige passempajang, ye makessing sempajanna. Ye makessing sempajanna. Pangka to makessing sempajanna, tapi iyaro depa na magello iyaro hubunganna ro, bettuanna hubunganna padanna rupa tau. Mabbiasa mo ya usampaikan ro contoh, biasa yang kedinga. Bettuanna ko di laleng masiji, gello na istighfarna. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Melo doana magello, Puang, addampengakka, Puang. Wo, majjama-jama, ya, addampengakka dia, addampengakka dina, addampengakka dindi. Magello si addampeng-dampengeng. Tapi depa na mabela pori masiji, nacaritani makkeda, "Mbe, yaro di dere sitampe, sebuppa, ha?" Nah, cappu si pahalai. Mette situ sideppena, memang tu. Aro cappu maneng si jamaah yang dimuliakan. Ya, iya maneng ro. Jadi ero idi de tulle manu ro, Pak. Ya. Inilah kita manusia. Tetapi, yakko dipigau'mo sempajangnge, engka mo harapan nasaba engkana paggoncinna. Iyaro sempajangnge kan dipahang makkeda as-sholatu miftahul jannah. Itu sempajangnge paggoncinna suruga. Nako yakko engkana paggoncinna yakkatenni ka weddinni tama. Ah, sisalo disappa lise'na. Aga lise'na? Inaro hablum minan nasta, magello padatta rupa tau. Ye, magello assisompungetta, sidekkata, mello tolu basi saling membantu, ye maneng ro matu dinikmati. Engka tau degaga paggoncinna. Biasa, biasa ko ki di kampong-kampong, pe, manu ya anu parinu, tapi gello pu sipa'na. Tapi nassempajang, magello hubunganna silaturahmi, tapi degaga paggoncinna, jadi pada moi. Engka-engkangngi cedde massempajang ki de maja-maja ang sipa'e, engka mo cedde ero. Ye, tapi de sisa wedding jamaah yang berbahagia makkedaki, "Ai, de na mattama be di suruga, de tena wedding." Pa wedding jaji ero essoe, ke tabbale-bale mo linoe, tabbale-bale mo wettue. Wedding jaji passempajang ki di baja sanga ditappa dipajai. Biasa terjadi. Pammulanna, wo, gello pa, wa, jilbab loppo, wa, lettu natarrenri tattanae. De na mitta, tabbukka maneng. Kato sebalikna, kato sebalikna. Ada keluarga saya luar biasa, masseksi-seksi, bahkan alena pimpinanro maggoyang-goyang zumba. Biasa ko engka ka laba di gor, lo kasa ditempai. Tapi makkokkoe, alhamdulillah, anakna pakkapala kurang, sekarang sudah tutup cadar. Yang awalnya kerja sebagai Satpol PP, makkunrai, masseksi-seksi, sekarang dia keluar, resign dari Satpol PP, berubah total. Ketawa biasa. Ketawa biasa. Ini jemaah yang dimuliakan, de tono dikisi pakko-pakko. Makkedaki apa sempajanna, wakkatenninni paggoncinna suruga, belum tentu tamaki, dakkatenni bawang, wedding jaji meddu. Iye. Pa biasa tongeng to tabe gere'na, jamaah yang berbahagia. Iyaro diasengnge deceng, de' tu dulle pigau maneng iya diasengnge deceng. Wedding jaji di massempajakki di masiji'e. Engka to tau maddomeng mi bawang, makkadaki ro laleng atitta, de' nambe mattama di suruga, pa maddomeng bawang. Taja jolo, taja jolo. Pa wedding jadi di massempajakki koro di masiji'e, engka masalah di bolae, tabbakara tattunu bolae, iga tolongi, passumpajangngi ga? Tennia, paddomengngi. De' naweddikki sipakko-pakko. Taitani gare jamaah yang berbahagia, disanjung-sanjung iyaro pemerintata, anggota dewangnge, aga, bo matanre pangkana. Coba gare ko engka to mate, de'pa gaga ita anggota dewan lokka makke kuburu. Yang datang itu hanya orang-orang biasa. Wedding jaji alena diolo tama di suruga daripada iyaro to matanre pangkana. Nabitta, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, siapa yang ikut mensolati, menguburkan jenazah, kemudian dia kembali, dia itu mendapatkan pahala seperti Qirat, Gunung Qirat. Ya, seperti Gunung Uhud. Nah, igaro biasa runtu iyaro, to biasa kasi pabbeca. Jadi wedding tu jadi tama pabbeca di esso ri munri di suruga daripada idi. Pa idi diapponga pa mannenna. Nah, iya tono tu tomatoa riolota, accana tomatoa riolota ro di kampong. Ko engkani pattasia, engkana to mate. Nataroni tu iyaro aga senna, engka to flash, engka to aga senna, golla-golla. Aga guna ri golla-gollae? Bara kuammengngi ro golla-golla dianre, de' matebbe carita, de' matebbe bicara, de' matebbe fitnah. Na idi cappu golla-gollae. Caritata siapa aja. Manu moko carita bawang, katona cerutu, katona cemme, carita meru. Katona cerutu, carita sicampur ettu. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iya ko dicarita iyaro to matewe, madosaki. Nah, ko mateni te kilo melo dampe, iyanatu nassabari jamaah yang berbahagia. Naccakki Nabitta mappepau, narekko engka to mate, ya, narekko engka to mate, de' siseng-siseng nawedding rirampe konja'na. De' nawedding. Decennami dirampe. Pa setiap maccaritaki dibicara konja'na iyaro, engka malaeka makkami. Ka. Makanya ko genna'i haddese'na Nabitta, genna 40 sampai ratusan orang yang mengaminkan, yang bersaksi, makkada alena si fulan iya to mate to kessing, insya Allah runtu pammasena Puang Allah Ta'ala. Sebagai kesimpulan jamaah yang berbahagia, anu cedde weddikki tama di suruga, anu cedde to tu wedding tamaki di neraka. Yakko di esso ri munri neraka, yakko di lino ranaka. Nari gambaranna mato lino sibawa suruga, gambaranna mato di ahera. Makkeda Nabitta di lino, ye, baiti jannati, rumahku surgaku. Jadi mato ini mato tu perasai, yakko si masussa mettoki di lino, ajana muhara masussa manu di ahera de tulle. Tapi ko si magello metto di bolae. Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'ani was shalah. Terangi rumahmu. Tapi tajangi bolata, nasaba baca Quran sibawa sempajang. Engka tu biasa bola diattamaki bola suli, muattingka-tingka ko tamaki magiro de nang magello pattama di bola ye. Pappada sedding kessorongi messu, mapella hawana, mage de nengka dipake mengaji di lada, de nengka dipake massempajang. Tapi engka bola maneng ka gello tamaki, sejuk. Pole punna bola magello pewa ada. Oh, naamalkangi ero agae. Sipa pabbismillah dengan menyebut nama Allah, Maha Pemurah, Maha Penyayang. Jadi, iyaro sitongeng-tongeng napaggonci tu pabbismillah. Iyanaro bali pusipa pabbismillah, nasalamaki we'na. Maha Pemurah, engka dalleta mabbereki. Ko de gaga sabbaraki, penyayang. Engka to labe, "Assalamualaikum," kessippa. Tapi idi si ko engkaki labe, nengka moki masseri-seri dua boleh na de digiling-giling atau kegiling sigi mattemussuki. Magi ro. Coba jamaah yang berbahagia. Iya, naro bawang. Jana to masappa ladde lengi makkeloki jana. Matanre ladde sikirita, tapi iyaro biasa-biasa saja. Ya, iyaro bawa biasa-biasa, de to makkeda maga, biasa-biasa aja. Narapi wettu weddikki makkamala, age-age. Weddingngi, weddingngi, nallengi tabbukka ero pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Alena almarhumah tentu de'na gaga wettu, de'na gaga kesempatan untuk rewe pada-pada idi. Oleh karenanya, anak, cucu yang ditinggal, doakan almarhumah. Puraki massempajang, kirimkan Al-Fatihah. Ya, kirimkan Al-Fatihah. Pak, itu baka sinataja, de' gaga lengngi. Pak, seandainya wedding dititip peta, gello pa na de'na wedding. Makkeda magaga tu kondisina kono tu. Mapella ga? Ah, jarana pa yolo ni, de' gaga. De' gaga. Ye, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mamuare iyaro napatiroki Puang Allah Ta'ala laleng-laleng deceng. Napasiruntuki bettuanna orang-orang yang makessing, mabbali bolaki makessing. Alhamdulillah, tenang peneddingnge. Ye, kita berjamaah di masjid, de' gaga sipakko-pakko, tenang peneddingnge. Itu yang kita cari. Dan akhirnya nanti, ya, kita dipanggil untuk menghadap di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mega to melo doangki. Banyak yang solati kita. Banyak yang mati, de' gaga mita bakkena. De' gaga sempajangi. Tadduang pennipi nappa diruntu. Jadi alhamdulillah ko mateki, dibawa ke Sentral, dibawa ke Nurut Tijarah, mega to melo doangki. Iyaro pammasena namana Puang Allah Ta'ala ro. Yang selalu kita minta, yang 10 selalu kita minta, ya, Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, passalamaka di sesena agama, wa afiatan fil jasad, sehat jasad, wa ziyadatan fil ilmi, tambah paddissengetta, wa barakatan fil rizki, mabbarakka iyaro dalleta, wa taubatan qablal maut, tobat sebelum mati, iyarillu, wa rahmatan indal maut, ini kelleka apa mase ri amatengekku, gello naro, mateki, mega bacangaki Kurang, mega to melo doangki, anakta engka manengi. Nasale maneng jama-jamanna demi orang tuana, ida se rahmat. Wa rahmatan indal maut, maghfiratan ba'dal maut, Puang addampengekka riolo mateku. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, Puang tapallomo-lomo yangi amatengenna. Iyaro dibaca kongko to sekarat, lo doangangi supaya manyameng si amatengenna. Tapallomo-lomo yangi amatengenna, Puang, Allahumma ya hawwin alaiha fi sakaratil maut. Wan najata minan nar, tapabilaka pole neraka, Puang. Wal afwa indal hisab, addampengekka Puang atassalakku. Iyaro bawang. Nako inaro ripuni, insyaallah salama ki ri lino, salama toni wanua akhirat. Ko magello sipa'ta, namulai tu melo doang, nisseng aga yakkate Puang Allah Ta'ala. Iyana kapa urampe-rampengakki, taddampengekka maraja, dewa pagguruangngi nekia, mari kita senantiasa untuk saling mengingatkan. Mari kita baca Al-Fatihah, lao ri alebbina almarhumah. Insyaallah, mudah-mudahan mabbarakka. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin ya rabbal alamin. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.